Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Markô kdrêč 1 êlan 29 truh êlan 39. Mrâo kbiă mơ̆ng sang kƀĭn, Yêsu nao kơ sang Simôn leh anăn Anđrê, mâo Yak leh anăn Yôhan nao mbĭt hŏng ñu. Êjai kmhan mniê Simôn dôk đih êngoh, hlŏng hưn mtam kơ Yêsu thâo klei êngoh ñu anăn. Yêsu nao giăm djă kngan gơ̆, leh anăn rŭ gơ̆ kgŭ. Bhiâo riâo gơ̆ hlao êngoh mtam leh anăn đru bruă diñu. Truh tlam, leh yang hruê lĕ, arăng atăt ba kơ Yêsu jih jang phung ruă duam, leh anăn phung mnuih yang jhat ngă, jih jang ƀuôn prŏng bi kƀĭn ti anăp sang. Yêsu bi hlao lu mnuih mâo klei ruă mdhê mdhê, leh anăn suôt lu yang jhat. Ƀiă ñu khă amâo brei phung yang jhat blŭ, kyuadah diñu thâo kral hlei jing Yêsu. Aguah ưm adiê dôk mmăt, Yêsu kgŭ kbiă mơ̆ng sang, nao kơ anôk tač ghông êyăng, leh anăn ñu wah lač. Simôn leh anăn phung ƀĭng găp ñu tui duah Yêsu. Leh tuôm hŏng Yêsu, diñu lač: Jih jang mnuih dôk duah ih. Yêsu lač kơ digơ̆: Nao bĕ drei ti anôk mkăn, hlăm ƀuôn jŭm gah găn anei, čiăng kâo dưi mtô klei mrâo mrang jăk ti anăn msĕ mơh, kyuadah kâo hriê pioh ngă bruă anăn. Leh anăn Yêsu hiu krĭng Galilê, mtô mblang hlăm sang kƀĭn, leh anăn suôt yang jhat.